Hergünkü ekmeemiz. Kaybedilmiş işlerin bulunması. Ama David kaavilendi umutlan Saabisinä, kendi Allahına. İlk Padişahlar, 30-cu baş, 7-ci er. Bir genç çocuk, düşürüp telefonunu su içinä, artık hiç umutlanmazmış onu düzäbilmää. O kadar ki, telefonnarı düzän usta onu uslandırıp koşabilmiş o telefonu. Bir kerä David yaratmış kendi kurtulmak planını, o vakıt, nezaman amalikitännar gelmişlär cenklän onun kasabasına. Bu olayın önündä Davidi kabletmemişlär cengä. O dönmüş evä da görmüş, ki amalikitännar yakmışlar onun kasabasını, kasabanın yaşayannarını da almışlar esirlää. O zaman kaldırmış David hem bütün insannar büük ses da aalarmışlar, taa bitincä kuvetleri aalamaa. Davidin askerleri o kadar umutsuz kalmışlar, ki kär istemişlär onu düümää taşlarlan. Ama David kaavilenmiş umutlan Allaha. Allah adamış ona, ani o üsteleyecek duşmannarını. David askerlerinnän çeketmiş kaçmaa da etişip çevirmiş geeri hepsini, neyi almış amalikitännar. Kaybelmemiş onnarda ne büüü, ne dä küçüü. Çok kerä biz dä geçireriz cenk içimizdä. O cenklär alêr bizim bitki umutlarımızı. Açan geler bizä ölä vakıtlar, o zaman kaavilenelim Allahlan. O adêr bizä yardımnamaa herbir zorluklarda. Ne soy cenk siz götürersiniz üreenizdä şindi? Danışarak Allaha, ne soy siz bulêrsınız kuvet Onda?